Tá áras orm a bheith libh aniu agus gabhaim buchas le dahí de Fáilte cathairleach Dara le Gaeilge agus leis an mór stúrtha ar fad as an gura. Tá Dara le Gaeilge le mulla as an Gaeilge a churcancin sa ceantar agus as cúnamh a thuairt do gnólachtaí sa chunta an teanga úsáid. Tá sé fíor-thábhachtach go mbeadh deisne ag gach duine an teanga a úsáid, agus tá obair ionach ar siúil acu le tacaíocht a chur ar fáil de phobal na Gaeilge i Dara. Tá sé riachtanach go mbeadh fáil ag na glúnta atá le teacht ar thuirmhisí le thuaile trí Gaeilge agus tá buncloch láidir crutha ag Dara le Gaeilge sa chunta. Tá tacaíocht ann do chealaí atá ag tógáil le glan le Gaeilge, tá fealamóirí nua á meala agus tá deisne ag an bobal an Gaeilge úsáid na gceantar féin. Tá an-áthas orm go raibh sé ar chumas maráin maonú a chur a fáildó bhí mlína chun carú lo forbairt a dhéanamh ar a chuid obre. Tá clár éagsúil crutha le céile don lá aniu. Tugann an Meitheal deistéine le spéis sa Gaeilge casa le daoine eile atá ag obair leis an teanga sa chunta. Agus is deisí seo don na daoine na gnólachtaí éagsúla aithne níos fearr a chur ar céile chun cursaí gnó agus teanga a phlé. Guím gach rath uirmh aniu agus asúlagam go nairóí libh tuile don dul chun cín a dhéanamh in mlína. Go raibh míle maith agah. A chairde cuireann sé an-áthas orm labhairt libh aniu ag oscailt Meitheal Dara. Bhaithlim a bhuíochas a gabh le dahí de Fáilte cathairleach Dara le Gaeilge agus leis an mórd stóra ar fad as uchtcuir a thabhairt dom tróna. Tá Dara le Gaeilge ag curcún cín na Gaeilge in iarthar na tíre ó bunaíodh in 2017. Tá sóir obair déanta ag an eagraíocht sa chundé ag tacú le gnólachtaí áitiúla chun seirbhísí a chur ar fáil trí Gaeilge. Tá fás mór tagair ar phobal na Gaeilge sa chundé le blianta beaga nuas agus is léir go bhfuil éilimh anmhór ar an seirbhís a chuireann siad ar fáil. Tá tuiscint níos fearr gcuin im líana ar an tábhacht atá le Meitheal mar seo. Tugann sé deis do phobal teacht le céile agus do dhaoine aithne níos fearr chur ar a céile. Chothaíonn sé líon ra tábhacht a Gaeilge sa ceantar. Ní léon dabhd freisin ach go gcuidíonn an seirbhís Gaeilge a chur na gnólachtaí ar fáil le daoine nua a bhaile chuig an chundé rud a thaon chun tábhain don ceantar agus don teanga. D'éirigh go hinnta leis an ócáid seo an nura. Bhí slua mór láthair le freastal ag na himachtaí go léir, cé nach féidir len teacht le céile seomar amháin im lína tá clár ionta chur le céile arís. Le deireanaí ceadaí mé os cionn €250,000 de bhainú do Dara le Gaeilge, seo an chéad bhainú Stáit atá ceadaithe dóibh le go mbeidh siad in ann a gcuid seirbhís a Arbert. Freisin tá sreath nua pod craoltaí seolta acu darb anam pod scéalta Dara a chur an cuasaí Gaeilge sa ceantar chun cín ar lína. Tá cinse go mhainfí sibh taitneamh as sin agus guím gach rath ar imeachtaí an lá inniu. Go raibh míle maith agah.